Khrih ah zumtu Pathian fale vialte hna, hmunkip kaa kip i ummi vialte hna hmasat bik ah kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut ka tlaih hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih sin in rak rami daihnak, hnangamnak, lawmhnak cu nan chungkhar kip cio le pumpak cung cio ah thar in tlung hram seh. Ah, tutan ah zei ruangah dah online ah ka rak langh ve kan ti si si ahcun nai hrawng ah online ah a linsa bakmi zei kong ti si ahcun Trinity le Oneness Trinity le Oneness zumhnak kong. Trinity ti cu Pathian pathum timi le thumkomh Pathian timi le Pathian pathum a si timi le Oneness timi cu Pathian pakhat lawnglawng a si timi hi zumhnak pahnih hi anih khi a hmaan deuh, anih khi a palh deuh timi kong hi a lar bikmi a si caah tu, tu zong hi kei zong ka rak dir ve nak si. A ngaingai takte kan ti si ahcun Oneness timi hi a zummi hi UPC lawng kan si lo. Oneness a zummi hi Pathian pakhat lawng a zummi hi kan tampi. Sihmanhsehlaw atu lio bak i online a lar bakmi cu zeidah a si ti si ahcun Siarual uk nih Oneness a zummi vialte kha soisel le doh le thangchiat le khal eh mipiar le tiah puh si loin bu min te char in UPC hi tiah bu Khrihfabu min te bak char in online ah van chim tikah hin mi tampi nih zei ruang dah Siarual uk nih hin Oneness zumhnak khi hei ti ko loin UPC thengmang te hi min char in a kan ṭhuat i a kan phomh timi kha tuzan caan ah chim ka duhmi kha a si. Caan zeimawzat a van kal ah Siarual uk nih HBC chungin zumtu mi cheukhat hna, member cheukhat hna kha a dang tein van i pumhpi ding, a dang tein Khrihfabu van chuah ding in tactic a neih tikah cu vialte a idea le cu vialte a tactic le a khuakhan lairelnak vialte cu cunglei i HBA nih a van theih tikah siarual uk nih ai timmi vialte tim manh loin fek thup in an van kham manh le an van tlaih manh tikah siarual uk nih HBA ah hmunhma nei ti lo. A chuahpi khawh hna lo tikah hmunhma nei ti lo. Khoika zawn hmanh ah ni a nei ti lo. Ni a neih ti lo tikah khan a lung a fah tuk caah zeitluk tiang te bia rak chim kan ti si ahcun atu i CCU an timi Chin Christian University ti an timi khi hlan ahcun CCC ti si, Chin Christian College si. Mah ka zawn ah Bible sianginn a rak kaimi Bible siangngakchia khi zeitindah a rak ti hna kan ti si cun khuachia fa le khuachia fa zuatnak mi sianginn tiah mah tiang an siarual nih rak ti. Cu tikah siarual nih a lungfak tuk i hmunhma a neih ti lo tikah aw UPC hi biakinn ka hal hna lai i UPC ah thawngṭha ka chim lai i crusade ka tuah lai i mah lio hin milam mi piangthar hlimlam mi kan ti lai, hallelujah, amen ti i Bawipa a thangṭhatmi a hlimlam mi sinah crusade ka tuah lai, mah ka mi tampi a ka hruai khawh ṭhan hna lai timi ruahchannak he UPC a rak ra i biakinn an kan hal tikah cu biakinn cu cunglei kan pale te nih bu dang cawnpiaktu a si caah an rak cohlan lo caah UPC ah crusade a rak tuah kho lo, hmunhma rak nei kho lo. An rak on lo. An rak on lo tikah ai timhlammi a voi hnihnak a program a rawh tikah a lung a fah tuk caah UPC zeitindah an kan ti ṭhan kan ti si si ahcun UPC pawl cu vanram cu chim lo, vantlang hmanh an kai le lo ti tiang rak kan ti cu. Cucu mi tampi nih an i char ve cawn an in cu capo sehnak ha UPC vantlang ti ma kai lo dingmi zumhnak mi pial le khal le mi tampi nih an i cawn i UPC mah cun a rak kan do ṭhan, rak kan soisel ṭhan. Mah i kan pale te an rak onh lo ka a lung a fah tuk caah nihin ni chun caan he tong tahro deuh bang UPC an kan do si. A rian hrang bik cu Pathian rian ṭuan si ti lo. UPC do kha rian hrang bik si ko. A ṭuan hnawh chan kam khat le kan si cu a nun chan. Mah bak cu khoi dah kal ṭhan kan ti si si ahcun Zion Tipil Khrihfabu a kal ṭhan. Zion Tipil Khrihfabu a kal tikah Zion Church ah thla thum um lo. Rau lo te an dawi ṭhan. Zion Church in an dawi an phuah. An phuah i lungfak tuk i zeitin a ti ṭhan kan ti si si ahcun ka piangthar ai ti ko mi ni le ka hrin ṭhan ai ti ko mi nih Zion tipil Khrihfabu chung i a ummi cu ka zum hna lo an lih si ti a rak ti rih hoi cu. A duh lo tu paoh le a hmaan lo a ṭha lo a ti tu paohpaoh kha amah nawl in khan pial sual le zumhnak hmaan lo a rak kan benh thluahmah i cu lak ah cun a lungfak bikmi cu zeidah si ti UPC zei ruangah UPC kan rak tuah kho selaw hmunhma tam tuk rak nei ṭhan lai. Zion zong cu zoh hmanh u ka piangthar ti ṭung i Zion i um khomi cu lih si ti ko si te. Mah bak cun umnak nei lo i an hnu ah khoi dah um. Sia Hoi Cung Tum Church ah member in kum khat kum hnih um milai doctor pi rianṭuantu hmang lo hmang lo member in um peng dirhmun nei ti lo ai tlum ti lo caah mah chuak in chuak le tu khi khoi dah um Khuathar Gospel Baptist Church ah khin a um mi saya in maw um maw member in dah um ti kan thei lo. Cuticun a hmunhma a um dan si ruluk si. Cun ka chim rih lai. Samuel he Oneness le Trinity zumhnak kongah i debate dingin an ti lio ah khan Samuel nih a rak ngamh tuk ve, Siarul zong nih a ngamh tuk ve. Asinain Samuel a konglam hi ka van chim ta hmanh lai. Cu lio cu Samuel cu Malaysia ah um lio si. Pathian a duh tuk nain Khrihfabu ah mino hruaitu zong si bal lo, Khrihfa upa zong si lo, Bible siang zong kai balmi si lo, member sawsawh te a ummi Pathian a duh tukmi khi si. Pathian a duh hmanh khi a pian kam khat te a piantharnak a hrin ṭhannak hmanh khi a sau rih lo eh. A hruh bak in Pathian ai hruhpi lio bak khi si. Cu lio ah khan a zumhnak he ai kalh bakmi siarul cawnpiaknak kha a theih tikah khan a lungfah tuk in pasal ti le a rak dir bakmi kha si cu. A rak dir tikah siarul nih okay kan i debate lai ti ko. Ka kharuah bak har. Siarul uk nih ziah mah hi Bible siang zong rak kai ve lomi, zeihmanh cawnnak zong a ngei ve lomi milai doctor pi nih Samuel hi zei ruang ah mah hi a ngam em amah hi kan i debate le timi Samuel nih zeitluk a ti zongah nangmah hna cu um rih ko. Nan lak ah khin UPC ah a thiam deuhmi doctor tam nan um ve lo maw? A fit deuhmi tal nan um lo maw? A cu nangmah hi debate ding cu a a si kho lo ti ding khi si. Zei ruangah zeihmanh a cawng bak ve lomi le doctor pi nih thlau tuk te. Zei he dah ai lawh ka ti si cun kum sarih ngakchia pa te a u le te nih an forh an forh an forh i tlangval a si cangmi kum 18 pa kha a ngam. Vuak dingin a ngam. A ngam tikah a u le te nih forh hrat cu a ngamh tuk. Mah tikah a kal hnawh tikah kum 18 pa nih khin a zoh tikah kum sarih ngakchia pa cu a zeite paoh i bu zong a tei dingmi ngakchia kha si. A ka ngamh ai pet tin khan tlangval pa nih khan kum sarih ngakchia pa kha beng len selaw chuih len selaw thong len selaw mizapi nih zei nan ruah lai? Aw hi pa a hrut ko te. Cu ngakchia hi lua la hna khiti khiti vuak khi a ngam taktak si cun amah he ai thi ai rualmi ta a ṭhuat hna. Ngakchia te cu va bengh len le va chuih len cu a ka tei lai lo ti thei ko na ro va velh cu va vuak cu an ti lai. A hmu tu paoh nih mah pa mihrut an ti lai. Tei dingmi theih ko mi ngakchia si timi theih ko mi va bengh len cu hruh pei si cu. Zamana nih cun chan ah siarul sining lo milai doctor pi zeihmanh a thei rih lomi a piangthar ka mi te nih rak ka ngam len si law debate kan i tu lai ti si law kai nau tat lai kei cu kai nau tat lai kai nau tat lai pasal tu kan zoh cuahmah mi UFC khi zoh boxing khi zoh weight pawng ai khat mi le ai khat mi bak i ṭhuat si. A zaang deuhmi le a rit deuhmi nga lo, a pawng ai ai ngaw bak mi, a ri le zan a kum man kha ai thlau tuk mi nga lo. Mah bak kha pasal pasal ai timi i ṭhuat phung pei si cu. A cu Samuel a va tei ruang khan UPC an pal dih ti nak ma si. Samuel pe a va debate a va debate mi kha kei cu si ding lo ka ning sak tuk lai. Pasal pi mah lio khan ia nangmah lawng ma um na u le tal an um deuh lo ma Doctor hna nan nei ve lo ma Bible na thiammi ta nan nei ve lo ma rak ti ding si. Milai pasal pi doctor pi nih zeihmanh a cawng ve lomi hei ngam ngai. Taktak te ti ko lo cun ni nih chun caan ah hin aw Siarual uk hi mah nu kan khoi ka mana hmunhma nei ti lo. Hmunhma nei ti lo te Mizoram ah zei maw zat a va tlau. A va tlau tikah zei hi rak chuak Bible ca limi hi rak chuak. A rak chuah tikah zei doctor degree hi rak chuak cang. Khi kong kha cu vum ri ko seh. A ngaingai ti lo cun UPC hi a kan doh ca hin siarual uk nih hin ni cun caan ah online hmunhma neimi hi si cu. UPC rak kan doh hlah selaw hmunhma nei nak um lo Hakha zong thawngṭha chimnak zong ka thei bal lo khoika bu nih an sawm ti zong ka thei bal lo eh. Ni nih cun caan ah zohhmanh UPC a hei kan timi a hei kan duh lomi pakhat nih nih a ho theih lomi nih a van forh le a so pawl ah le demang online a ca rak ṭial lai. Mah nupi le hmanh nih thloh len zong a thloh khawh ti lomi zu nih a suai cangmi zu drug i addict a si cangmi bantuk hin zu lo drug lo um kho ti lomi khi addict an ti. Mah bantuk in ni chun caan ah siarual khi Pathian bia a si ti lo UPC do hi addict bantuk in a nunnak a um cangmi si. Cucaah cun ni chun caan ah UPC Khrihfabu hna zong hi siarual nih uk nih an kan doh tuk ca le siarual nih a chim peng ca ruangah hin a dik lo a hmaan lo ti hlah Bible ṭha tein zoh ca. Cucaah cun kei cu ka ti siarual uk hi mipa pakhat nih rian ka ṭul lai ti namte a lak i a namte a hnawl si sia cun lungtat ai lak ti lungtat a tat ta. Lungtat a tat ta zei ruangah a hnawl caah a si. Cu bantuk cun ni nih cun UPC Khrihfabu hna zong Na zumhnak ka zumhnak hi an hawl sual lengmang ca hin na zumhnak ka zumhnak i tat ve dingah lungtat bantukin siarual uk hi kei cu Bawipa nih a kan pekmi a kan chiahpiakmi si tiah ka, ka, ka zumhmi si kei cu. Kai lakmi si, ka pommi si. Ka zumhnak zeitluk in dah a hnawl cang maw? Ka zumhnak hi a tla cang maw? Mah le mah van i zoh ṭhan lengmang nak hnga ding caah thlalang bantuk lungtat bantuk van har ṭhan nak hnga ding caah van i hrim ṭhan nak hnga ding caah Bawipa nih a kan pekmi si tiah kei cu ka cohlanmi si. Cucaah cu soi len ko, soi len ko. Nangmah chim lo Khrihfa timi zumtu timi hna lamkaltu hna cawnpiaknak a rak zummi hna hi thah an tim lengmang hna an thah len zongah an thisan nih au peng in thah khawh si lo. UBC cu do hlah na do zong a karh chinchin lai, ṭhawng chinchin lai. Hi tining tein cun na nunnak a dih tik zong hin lungsifang bu le ingpuan bu le ing ai chiat bu saram lo taktak in na nunnak zong a dih sual lai. Zohman ka chim rih lai. Ni ni cu Laimi vialte kan pa simi Reverend Dr. Hre Kio. Reverend Dr. Hre Kio Laimi bak nih kan pa kan i ti bak mi kan i bochan bak mi. Ni ni cu a kum cang cang upa cang. American ram a rak timi cu vawlei cung hmun kip ka kip i ai ṭhenṭhek mi vawlei ti ummi Laimi vialte nih kan theihnak hnga ding bak in dakaw Alpha le Omega Pathian Pathian kan timi Jehovah Pathian kan timi Nan pu Abraham lan ah ka rak um cang tiah a rak titu Jesuh i a si ti kha dakaw biatak bak ka dakaw Pathian pakhat lawng bak ka dakaw Laimi vialte theih ding dakaw a thih hlan ah ro a rak kan vuih ta hi hi dakaw zumhnak kan pa si cu. Nang zeitin UPC doh le UPC soisel le maw na nunnak hi tin na dihter ko lai. Siarul uk a umnak paoh ahcun UPC an kan doh peng lai. A umnak zawn paoh khi pakhat nu pakhat khi zoh hmanh u. A umnak paoh a buai bai peng. Zei ruangah amah duhning thil a kal lo si cu a buai bai peng ko lai. Tiva kan kal tikah burbaluk umnak paoh a ti nawi. Burbaluk umnak paoh a ti nawi. Cu burbaluk cu ei awk ah kan tlai maw ti ah kan tlai fawn lo. Zei ruangah pha tapai nga tapai si. Nga dok lo. Dangte dok lo. A umnak poah hawi umnak poah um ai til ve. A umnak poah a nawi ti a nawi. Ti a nawi mi cu din awk zong ṭha lo. Cu ve bantuk cun ni chun caan ah siarual uk a kal umnak paohpaoh ah hin UPC kong hin a noi peng noi peng lai. Rak kan soi ko, rak kan soi ko ni ni chun chan ah Bawipa bia a tlinnak si. Jesuh biakam a tlinnak si. Jesuh nih zein keimah ruangah mi tampi nih an in huat hna lai, an in doh hna lai a timi kha keimah ruang si lo ee, ka min ruangah ti si ee. A min te kan ṭan ruang a si ee. Peter le Johan kha zein tina biaceihtu bawi hna nih mah mi pa a min hin zeihmanh chim ti hlah an ti hna lio khan kan mit nih hmuh ko mi le kan hna nih a theih ko mi chim lo kan um kho lo. Nanmah min hmai zoh hi maw biapi deuh, amah min hmai zoh hi dah biapi deuh ti an rak timi a min nan chimmi te kha an duh lo cu. Ni ni cu chan ah Jesuh ruangah kan hua lo ee, a min kan i tlaihmi ruangah nan kan huat ee. Zei ruangah? Zei ruangah? Zechariah nih zeiti? Khi ni ah cun Bawipa lawnglawng cu Bawipa a si lai i a min lawnglawng cu min a si lai. Hi vawlei chungah kan nih an kan khamh khotu dingah Jesuh min dah ti lo min dang zeihmanh um ti lo. Sirul zong Bawipa Jesuh min te ca kan duh. Pathian sal ṭha bak sin na duh chi sin na atang rimin na caan biatak hi na hngalh taktak ko a si si cun aupi. Bible cacang na lak min hna zong khi kan pom dih mi si, kan zum dih mi si. Bible cacang hna khi kan hlaw lo. Nangmah na duh ning in pei Bible na kan merh piak. Nangmah na duh ning in pei kan zumhnak na kan tuah piak. A si lo, a si lo, kan zumh lo ning rak chim ti hlah. Cucaah cun hi vawlei cung kan nun chung cu hi bantuk a si ko lai nain a phi taktak cu ni donghnak ni kan i thei dih te hna lai. Ni donghnak ni kan i thei dih te hna lai. Vawlei cung cu si, vawlei cung si si, i elnak ram, i soiselnak ram si. Asinain hi vawlei cung hi Pathian bia hi zeitluk in dah a tlin cang timi hi kan mit hi thlarau mi zong au cang hna usih law, thlarau na zong hi ngai cang hna usih. Khuachak uico a bo mi poah lai zong a bo, khuataw le zong a bo ti mi pakhat au ruangah duh poah au cio mi si la usih. Zei bantuk dah au, zei ruangah dah au timi zong hlathlai cang usih sa. Zei bia an chim ti theih lo in UPC va huat ruang men men i hiti tong taro do i rak do i online kip ah rak au cio ve. UPC a hman le hman lo thei taktak na duh si cu rak lut a chung rak lut rak um. Bible ning kan i cawnpiak le cawnpiak lo thei ni cu rak um. Rak um. Ni ni chun chan hin vawlei tei le tei lo hi ai fiang lo e. A chim kho papo hi tei si lo e. Online lar po tei si lo e. Siarul cu online lo cu khoi me mun ma nei. Khoi me mun ma nei. UPC do hlah selo khoi ka man a mun ma nei la lo. Ni ni chun chan ah soisel mi kan si ro ka tha pakhat man chia lo. Ni ni chun ah debate te pawl hna zong hi debate ding i Bible chimṭinak zong hi Sia Lian Mang nih Dr. Lian Mang nih a ṭih tuk ruangah a cancel mi a si tiah mi tampi nih nan ruah cu a si lo. Kan boruak, kan sining, kan Laitlang a dirhmun, UPC zong Khrihfabu he ummi kan si. Association pakhat si ve. General in district in lo district in section in local in mah tiang a kal ve mi kan si. Minung pakhat lawng duh poh in chimrel ti a ngah lomi si. Siarul tam cu a duhnak poh chim ko la te ni tam cu hmunhma man nei tun lo. Ho he man zong ai tlaih theng tung lo. Mah a duh tlong pei si ko cu. Cucaah cun hmunkip ka ke mi Laimi vialte hna kan lungfim seh. Kan zumh bakmi cu Johan thawngṭha ngan 14 nak chungah pathumnak chung zeitin ti Jesuh nih ka va kal lai i ti nan ca hmunhma ka van nan rempiak hna lai ti cun ka rak kir ṭhan lai kan lak hna lai zungzal in ka sinah nan um lai ti ni ni chun caan ah a sinah kan um ding i Bawipa Jesuh zong a si Bawi ṭhutdan ṭhutdan rang cung i a ṭhu ding zong Bawipa Jesuh tuufa amah pakhat lawnglawng a si. Zei ruangah Pathian cu pakhat lawnglawng si timi UPC zong nih kan zumhmi si. Cucu Jesuh Khrih si. Zumhnak kan timi zumhnak hi cu aw thih hnu pinlei ca a si caah zungzal ca a si caah hin aw biatak tein i ralring hna usih. Bible zong ṭha tein rel hna usih ca. Rel hna usih ca. UPC hi do peng, soisel peng. Na sivang lai, na ingpuang lai. Zeiruangah biatak cu doh awk ṭha lo. a ṭanhtu in ṭanh lo lo hna usih. Theih na duh ve si si ahcun UPC kan zum ning kan kal ning theih na duh ve si si ahcun rak tep rak tep a chung ah rak lut biatak nai fiang lai biatak nai fiang lai aw hi maw si na ti lai cucaah cun online i au popo le Dr. Ruk nih UPC cu cun a ti po bantlang zong an kai la lo hei ti te hna a chimmi popo ruang hi UPC an pal tiah hnangam ngai in rak um hlah nin cun a biapi mi cu zei kaltak kan si lomi kha biapi mi si Zungzal nunnak kan hmuhmi kha biapi mi si. Ni donghnak nih cun Bawipa Jesuh nih ti Bawipa na min in khuachia kan ṭhawl hna, mizaw zong kan damter hna ti an i nuam ngai. Jesuh nih an kan conglawmh lai, an kan ur tuk lai, an kan thangṭhat len lai ti an i ruah ko na te Jesuh nih zei an ti hna. Thlarau ṭhalo nih nan nawl an i ngeih hna caah hin i lawm tu hlah u. Vancung pennak cu nan min ṭial si tu hin i lawm deuh u ti. Nihin cun caan dawtmi Pathian fanu pa hna, vancung pennak cungah hodah min ṭial si? Tuzaan caan ah thar in ruat hna usih. Tuzaan caan ah thar in ruat hna usih. Cute cu ka si a herh tuk ve caah vawleicung i dawtmi zumtu vialte nan sinah ka van chim duhmi a si. Nan dihlak cung kan Bawipa Jesuh nih a ṭha tuk thluachuah nan pe cio ko hna seh.